Отыра эстрада мариина Хакасияда тың хынчалар. Аның ойыннары сылтаанда пістің кӧрігҷілер ырах чирлердең килген ырҷыларның сарыннарын истіп, кӧңнілерін толдырып алчалар. Тӧреен тіллерін, пос чонның чайаачы оңдайын полған на ырҷы толдыразынаң иң пӧзік синде кӧзіт пирерге кӱстенче. Пӱӱл ідӧк Хакасиязар пасха-пасха чирлердең иң пӧзік синніг устар килерге тимненчелер. Килчелер улуғ пістің хонҷых хазналар, я, Китай, Таджикистан, Кыргызстан, Казахстан, Азербайджан, Молдова, Белоруссия, адынғаннар Турция, Сербия, Чехия, паза даа пасхалар, ниме, адынған киліп, тен молҷаннар. Че иди дее полза, араласчылар пу хазналарның илееде ідӧк килчелер пістің хонҷых регионнар: Тыва, Алтай, Бурятия, Якутия, Башкортостан нимелері. Аннаңар ол саринаң мындағ тирбіс, мин сыныхтаан даа, кӧрген дее, илееде, ниме чізе, мындағ, ну, тирбіс, сарынҷылар, уғаа кӱстіг сарынҷылар, пілінчеткен постарының кӱстерін, постарының омазын. Пістің кӧрігҷілерге пос ырҷылары ӱчӱн ағырар оңдай хайди даа полар. Отыра эстрада мариинаның пастағы ойыны 11 июньда Семен Кадышевтің адынаң культура кінінде 18 часта пасталар. 12 июньда тізең Хакас драма театрында ідӧк 18 часта Отыраның хал ойыны. Киліңер, кӧріңер.